lahendusi. Püüdnud läbi rääkida inimestega, küsida, kas inimesed on rahul. Isegi mitte küsinud, vaid kuulanud seda, kuidas inimesed järjepidevalt ei ole rahul. Ei ole mõned ka koalitsiooniliikmed olnud rahul, kuidas meil asjad käivad. Rahulolematest on liiklenud seoses infosuluga, ka vallavalitsuse liikmete puhul näiteks ametnike puhul. Ja see tekitab minus suure probleemi, seepärast et mina seisan selle eest, et Türi valda juhitakse hästi, kvaliteetselt, et meie poliitiline kultuur oleks korrektne, et kõik oleks läbinähtav, kõik oleks aus. See on see, mille eest mina seisan. Ja kui ma näen, et need asjades on puudujäägid, siis ma tõstatan selle teema üles. Kas see nüüd oli õigesti tehtud, valesti tehtud, see on interpretatsiooni küsimus. Aga seda ma tahan öelda, et ma seisan Türi valla huvide eest. Ja kui ma näen, et midagi on tehtud nii, et see ei ole päris korrektne, siis minul kui vallavolikogu esimehel ongi sellega probleem, sest meie oleme Türi valla esinduskogu ja ma sooviksin, et meie teeme kvaliteetset tööd ja asjad oleks ausad. Kui on juba mitu korda ilmnenud sellised probleemid, et sekkuvad õiguskantsler, sekkuvad ministeeriumid, siis on tegelikult suured probleemid. Et see ongi see, mis pärast ma olen võib-olla küsinud mõne käest, kes tegelikult on ise algatanud neid teemasid, et kas see asi oli õige. See ei ole minu algatus olnud, ma olen ka mõelnud mõtteid. Aga mis oli minu jaoks kõige suurem üllatus on see, et lõpuks võib-olla need inimesed, kes on ise need asjad algatanud, ise nendest asjadest rääkinud ka mulle, tingimata ei öelnud seda uuesti siis, kui oleks aega olnud suunatud teha. Tegelikult ma jäingi üksi, panin oma pea põhimõtteliselt üksi pakule, aga ma ei kahetse seda, sellepärast et teemad on vaja läbi rääkida. Ja küsimus ei ole selles, et ma oleks kompromissid. Küsimus ei ole selles, et usaldus kõigile vastu. See oli tõesti utreeritud töötus võib-olla sellele, et emotsionaalselt töötud, ma ei usalda mitte kedagi, muidugi ma usaldan inimesi. Probleem on võib-olla paari inimesega, kellega on tekkinud huvide konflikt. Paari sellise episoodiga, et ma ei ole saanud võib-olla selliseid võimalusi Türi valda arendada, nagu ma oleks soovinud. Ja mis puudutab nüüd seda võimude lahusust, siis vallavolikogu esimees oma rollis võib olla samal ajal ka mõnes muus rollis. Ta võib juhatada, eestvedada mõnda projekti, näiteks Kevade kooli arendamisprojekti, näiteks töörühma, mis mõtleb Kevade kooli luutsisu välja, see pole absoluutselt keelatud. Vallavolikogu esimees võib ka toimetada vabatahtlikuna. Ta võib toimetada ka niimoodi, et ta on vallavalitsuse juures näiteks nõuandja rollis. See ei ole üldse palgaline töö, aga ta võib olla ka ühenduslüli KOV-i ja vabatahtliku vahel, mida ma oleks väga tahtnud, et ta endale saada sellist rolli. Lihtsalt tahan ümber ründada selle, et vahepeal see väide käis läbi, et ma ükskord oleks tahtnud palgalist töökohta, ma nüüd on olnud saada, et oleks olnud korruptsioon. Ei, ma pole mitte kunagi midagi sellist tahtnud. Ma olen tahtnud olla kogu aeg info väljas, kriisikomisjonis, sest teema huvitab mind ja ma arvan, et ma olen sellega hästi toiminud. Et need on need asjad. Ja ma ei ole olnud kompromissis, me ütleme ukse kinni ja kõik ja kõikide suhtes on usaldus kadunud. Aga mis puudutab usaldusse, ma olen väga palju viimasel ajal kuulnud seda, et mina pean taastama oma usalduse koalitsiooni liikmetega. Aga ma siiski nüüd palun väga vabandust, aga toon selle välja, et minu meelest peavad taastama sotsiaaldemokraadid usalduse ning kogukonnaga. Sellest on see kõik alguses on ka minu jaoks, ma olen ka valla lugenud minuga. Et sellest on võimalik üle saada, aga ma sooviksin mingitki sõnavõttu selles aspektis, et kas see, kuidas valimistulemused tekkisid, on olnud õiglane või mitte. Et selles suhtes see oli ilmselt idealistlik nägemus, see oli idealistlik soov, aga see on lihtsalt see, mida mina päriselt mõtlen. Sest kui öelda, näiteks kordki välja, et jah, see ei olnud võib-olla ilus või mis iganes, siis sellest võib-olla piisaks. Et see on see, mida ma mõtlen ja kuidas iganes tänane hääletus ka ei läheks, nagu ma olen juba varem öelnud, siis mina olen Türi valla eest väljas alati. Ma olen valmis 110% panustama meie valda, kas läbi KOV-i, kas volikogu esimehena, ja see ametikoht mulle tegelikult väga meeldib, või kuidagi muud kaudu. Aga ma tulen seda tegema niikuinii ja poliitikas olen osalema samuti niikuinii. Ma olen Reformierakonna piirkondlik juht ja mul on ka tegelikult olemas tausta tugi Reformierakonna poolt, et ma ajan õigesti kõigest asja, sest et selle kõige juures on oluline see poliitiline aspekt, et on oluline hoida oma erakonna lipp kõrgel ja ajada asja nii, et oma erakond ka ei jääks kaotusseisu, häbisse või mida iganes, et see asi oleks korrektne mõttes. Nii et niimoodi. Aitäh!